Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца со Халидов Бауди ву, ТӀатӀи Насибин кӀант, Тевзанара вахархо. ХӀинца со хьо волчохь ву. ХӀинца ахь дуьйна хьайн фамили, цӀе, ден цӀе, муьлхачу хенара ву а, хьо муьлхачу юьртахь вина аьлла, иштта ахь и жоп делча, вай меллиша къамел дӀадийр ду-кх вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Со Махкатера вахархо ву, Абдулазизов Ширвани Абдулазизович. Иштта ю сан фамилия. ТӀаккха 1932-чу шарахь вина а ву. Вина ву. ХӀо юьртахь вина вуй? ХӀо юьртахь вина. ХӀо Махкатехь вина вуй? Махкатехь вина. Дика ду, Ширвани, хӀинца вайшин цӀе а хии. ТӀаккха хьан да, нана, йижарий, вежарий, церан цӀераш яхча тхуна, тӀаккха кхидӀа болх бийр бара-кх вайша тхуна. ЦӀераш яха ю? Хьан яха, я. Сан да, сан ден да Къеда хилла. Къеда хилла. Дешна Ӏелам стаг хилла. О, юьртахь Къеда хилла. Хилла. А цӀе? ЦӀе Къеда ю. ХӀа, Къеда ю. ХӀа, дика, дика, хӀа. ТӀаккха цуьнан кхо кӀант хилла, цхьаъ сан да ву, кхин ши ден ваша. ЦӀераш я? Цхьанна цӀе дуьйна воккха волчунна Махьмад ю, цунна тӀаьхьа волчунна Абубакар ю, цунна тӀаьхьа волчунна Ӏабдул-Ӏазиз ю. ТӀаккха. Уьш кхоъ а дешна а хилла, оцу да, шайн дас дешийтина, Ӏилма дешийтина цаьрга. Иштта и ду царах лаьцна. Ненан цӀе яккхар, йижарий цӀе? Ненан цӀе Джаннарова ю. Кху Махкатера хиллий? Махкатера ю. ТӀаккха йижарий хиллий? Йиша, цхьа йиша ю. Цхьа йиша. ЦӀе? ЦӀе, ну, вообще цуьнан йоккхуш дӀаяхана цӀе Дуда яра. ХӀа, хӀа, Дуда, хӀа, Дуда суна юьзу, да. ХӀа, хьалла, Ширвани. ХӀинца чармой хӀокху Махкатехь бу, оцу Селмин Тевзанахь а бу. ХӀинца, масала, оцу Кел-Эвлахь, цигахь боцурш кхечанхьа массархьа а бу. ХӀинца оцу чармой тайпа ду, нахчий къам ду вай, чармой тайпа ду, но оцу чармой тайпана юкъа бохуш, тхо кхузахь дуьйна некъий бу, кхетий? Амай некъий бу, Бигий некъий бу, КӀорни некъий бу, тӀаккха важа дуьалла некъий дуьйна, суна дагадайтал? ТӀибил некъий бу. ТӀибил некъий бу. Амай некъий юкъе бохуш. Цу бу юкъе бохуш, цундела иштта Ӏадбитинера суна. ТӀаккха йо иштта некъаш бу. ТӀаккха хӀинца хьо ТӀибил некъий юкъахь вуй? Ошибка ди хьуна. ТӀибил некъий, кхузахь ахь дагардина тайпанаш дуй, царна юкъе догӀуш Бетирсхан некъий бу. Бетирсхан, хьалла, Амай некъий, Бетирсхан некъий, тӀаккха КӀорни некъий, тӀаккха важа дуьйна диъ дара-кх уьш дуьйна билгалдаьккхина дуьйна. Уьш дуьйна хӀокху Махкатехь ду. ТӀаккха делахь дуьйна шу иштта гӀа эделла дуьйна дехьа довлар нисделла. ХӀинца хьан Махкатехь дуьйна хьан оьцур коьртаниг хьо кхузахь вина хилчи, оцу шу баккхийчара дуьйна, уьш мичахь Ӏийна, хӀокху Махкатехь дуьйна, хӀокху хьоьх тӀехь Ӏийна, я кхечанхьа хилла уьш ваххевшина дуьйна, цуьнан дуьйна, муха цуьнан хӀун хаьа хьуна, Ширвани? Уьш суна дуьйцуш хезнарг хӀун ду аьлча, баккхийчара, тахана а дуьйцуш хьадогӀуш ду, Чермой лам олуш лам бу, эццехь ваххевшина цигахь хилла. Уьш цига мичара хьабаьхкина бу, и ца хаьа суна, хьастагӀа дуьйцуш дара уьш, Нашхарца хьабаьхкина бу бохуш. Ай, массо а тайпа Нашхар ду, тукхум цигара хьадеана олуш ду. Цигахь цӀе а ю боху тхан, Чермой цӀе а ю боху цигахь. Цигахь ду, Нашхахь ду, цхьа боккха яй хилла, оцу яй тӀе дуьйна дӀаяздеш хилла, нахчий дуьйна, тайпанаш, тукхамаш, масала, яздеш хилла. Иштта дуьйцуш хилла. Иштта хилла. Юха кхин цхьа дош, цхьа ма а хезна суна, масала, дуьйна, хаа ма хаьа, ЧӀарма дуьйна, ЧӀармаха дуьйна хьабаьхкина бохуш дуьйна, и хаьттича хене жоп луш дуьйна, цхьа да вац, цуьнан дика хӀума а хезний хьуна, оцу Нашха ЧӀармахара хьабаьхкина бохуш дуьйна, чармой тайпа дуьйна, цуьнан дика хӀун хаьа ма а хаьа хьуна. Цуьнан лаьцна суна кхин хууш хьалха хӀума а дацара, хӀинца тӀаьхьа дуьйна, Нунуев вуй, оцо дуьйна, цига бахана лелла таро ю уьш, оцу Нашха. Цигахь яздина и чӀармахой аьлла, яздина ю, и вай чармой тайпа ду аьлла, иштта къобалдина ду цара и. Ду. И ЧӀарма хӀун ю суна ца хаьа, чӀармахой аьлла, яздина цӀе ю боху Нашхахь. Значит, цхьа цхьа мохк хир бу-кх и чӀармхой аьлла. И хазар бен, суна а, масала, со тӀаьхьа кхиъна а вац цунна, кхетий? Оццул бехха суна а ца хаьа. Ца хаьа тӀаккха. Хьалха дона, хӀинца оцу дона, Нашхара дона, чармой, оцу чармой лом цига хьабаьхкина олу. Олуй? Олу. ТӀаккха оцу чармой ломара хьабаьхкича хенахь, баккхийчара уьш хӀокхуза, хӀокху махка тӀе муха баьхкар нисделла, цуьнан дерг муха дуьйцура баккхийчара? Дуьйцуш дерг хӀун ду аьлча? Хьайна хууш дерг дуй? Даже кехат ду аьлла соьга оцунах лаьцна. Имам Шамил волу хан юй? Оцу имам Шамила шайн бӀан говраш яжо и лам цунна эша а эшна, цо дуй хьуна бакъо а елла, хӀара мохк дуй хьуна, хӀара махка тӀехь йолу хӀара мохк буй, хӀара дуй хьуна цуьнан бакъонца цӀе тӀе вайн паччахь лоруш ма хиллий. Вадера оцу хенахь дона им, оцу кепара дуй хьуна, цуьнан бакъонца дуй хьуна хьа а баьхкина, жим-жим кхелхаш, схьа кхелхаш. ХӀуъа хилла боху кхузахь, и хӀуъа хьакха а хьокхуш, иштта дуй хьуна, даьржина ду-кх цигара хьадевлла-кх чармой дуй хьуна, чармой лам тӀера хьа а бевлла, махка тӀе, селхана-тевзанахь охьахевшина-кх. ТӀаккха хӀинца и Шамил волу хан муха ю хьуна аьлча, 1840 шарахь дона, оцу Шелахь а, Мартан тӀехь а дона, дерриг адам дона, вовшах а тоьхна, цигахь имам хаьржина и, и до цигара дона, суьйличуьра дона, эша а эшна, халла кӀелхьарваьлла, тӀаккха Нажи-Юьртара Бойсхар, Бенара Бойсхар олу-кх вай дона. Оцо хьошалла а дина тӀе а эцна, юха нохчаша дона, и Дагестанехь имам хилла и, до, ГӀеза-Махьмий, Гамзат-Бек уьш кхелхинчул тӀаьхьа, тӀаккха кхоалгӀа имам хӀара хилла. Юха Нохчийчу веанчул тӀаьхьа, 1840 шо дӀадолуш ду, эццехь и хаьржинчул тӀаьхьа, и Дагестана а, ДегӀастана а, Нохчийчоь а дона имам хилчи, эццехь дуьйна оцу заманахь дона белла хета аьлла боккхийчара дуьйцура и дона мохк. Оцу чармой лом царна Ӏадда а битина, хӀокхуза хьабахка дона. Иштта, иштта ду. Иштта ду. И кехат-м соьгахь а ду дона. Дуй? Да, и кехат соьгахь ду, кхаьчча соьга. Ас дона, и Тевзанахь ву-кх, хӀо чармо волуш дона, молла Ӏадубай, Газмагмай, цо дона, цуьнан маьӀне а дина дона, олу-кх вай дона, гочдина и кехат ду. Иштта оцунна тӀехь ду иза. 1840 шо билгалдаьккхина ду. ТӀаккха дика ду дона. Иза делахь дона, цул хьалха баьхкича, тӀаьхьа баьхкича, иза ма хьисапе дац, делахь коьртаниг хьа а баьхкина, охьахевшина хилар ду. ТӀаккха хьалха оцу хенахь дона, хӀинца шу баккхийнаш уьш хьабаьхкина, охьахевшина, хӀокхузахь йолу, хӀокхуза дона, вайна ма-хаъара, махка тӀехь ду, охьахевшинчул тӀаьхьа, юьртахь Ӏийна а ца Ӏаш уьш дона, гондахьа кӀотарш дона, яха а йохуш, хьаннаш хьекха а хьоькхуш дона, юьртахь Ӏа а Ӏаш дона, гондахьа Ӏа а Ӏаш дона, Ӏе ма Ӏийна, махка тӀера а Ӏийна, кхечу дона, ярташкара нах а Ӏийна, хӀинца кхузахь дона, нах Ӏийна меттиг дона, цӀераш яха, муьлш хӀун меттигаш ю масала дона, юьртахь Ӏийна а ца Ӏаш, гондахьа Ӏийна меттигаш цӀе яха, хьуна дага йогӀий дона, баккхийчара муха дуьйцура? Масала, суна хууш дерг, ахьа ма-баххара, хӀо эвлахь бежана кхаба, жа кхаба, цхьа готта хир ма яра иза. Хир ю де, да, да. Цундела массара шен-шен аьтто а лохуш, хӀун хьокхуш, ирзов доккхуш, тӀаккха Саден корта олуш бу вайн цхьа гу ду хьуна эцци, хьуна а бевза иза. И до, бӀов йина меттиг ма яц, и цул дехьа ю. Аха. Я. ХӀокхуза селхана-тевзана тенга волуш долу хила дехьа ма ваьлла. ДӀа ша ган болуш. И орах Ӏийна меттиг юй? А? Орах Ӏийна. Яц. Яц, яц. Яц, хӀокхуза эвла йистехь ю иза. ХӀа, мегар ду тӀаккха, да? Оцунна дехьа дуй хьуна, оцу Саден корта олуш волчу оцунна дехьа ирзеш долуш юха дехьа дерг Мовкай дукъ ду. Мовкай дукъ, хӀо лахьа эшна долчу агӀор иштта. Кхузара дуьйна вахьа доьдуш. Вахьа доьдуш ду, Мовкай дукъ ду. Кхузара дуьйна вахьа доьдуш. Да, тӀаккха, да? ХӀа, ладогӀа. ТӀаккха. ХӀа, ладогӀа. МаьӀ-маьӀнехь дуй хьуна, шера йолу йолуш меттехь, хӀун хьокхуш ирзеш догӀуш, цара кӀотарш олуш хилла. Цига дуй хьуна шайн аьттена, бежана кхаба а дӀаса аьтто болу дела, и ирзеш догӀуш цига дӀа а эхна. Цигара дӀа юхара селхана-тевзана йолу меттиг юй. Дийца, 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 дийца. И селхана-тевзана цига а дӀабаьржина. Например, тхан Къедин да хуьлуш волу, иза Бамбаткира цӀе хилла, иза шен пхиъ кӀант хилла, цуьнан Къеди цхьаьна. Оцу селхана-тевзана а вахана, цигахь йолу и дукха йолу латта шен пхеа кӀантаца, иза ТӀибил юкъ олуш ю. ТӀибил юкъ, Хоте олу цунна, ТӀибил юкъ олу, хӀа. Хоте аьлча ерриг чу йогӀу. Ю, хӀа, хӀа. ХӀара ТӀибил юкъ олуш ю. Е, лахьа ю. Эццахь основной дерг ду хьуна. Оцу тхан Баматкирс шен кӀенташца иза деш дахьа шарйина меттиг ю иза. Иштта дӀа Хьамсаюх олуш, Дуцхоте олуш, Кела-Эвла олуш йолу и меттигаш кхузара дӀахьийхина нах бу-кх. Кхузара хӀара юрт дона, там елча дӀабахана уьш дона, я дона, хьалхо до, ваьхьа ховшшехь, кхузахь Ӏен меттиг йолшшехь дӀабахана уьш, и цуьнан дерг баккхийчара муха ала? Предположение сан муха ю аьлча, кхузахь охьахевшича, кхин гатто яцахь а, даьхни лелош хилча, гатделла царна. Елла, аренаш гӀоле хилла. Даьхни лело, ден латта алсам хиларца, шорто йолчу гӀиртина-кх дӀа. ГӀиртина. Цигахь бежан лело, латта лело, шорто йолчу. Цигахь паргӀат ма ю дона, дӀане, вайн ма хаьара. Хьалха а хилла ю, хӀинца а хир ю. ХӀинца хьалха вайн ма хаьара, и мовкхи ду вайн хаьа. Оцу мовкхи ду олу тӀехьа, иза Берам Ӏин ду, дуй? Да. Берам Ӏин. Дехьа ду я цӀоганехь ду, хаьа. Ну, оцу тӀехьа ду, мовкхи ду. ТӀаккха оцу мовкхи ду ахь хилла со дона, тӀаккха хьалха а хилла, тӀехь а хилла, тӀехьа а хилла, Берам Ӏинахь а хилла. ТӀаккха юха кхин цхьаъ дона, ю, ахь ца хьахий дона. И ЗазаргӀана бохуш дона, иза а ма ю, и дона, цигахь Ӏийна адам ма Ӏийна, оцу хӀинца дона, оцу мовкхи ду ахь, масала, дона, шу гергарло йолуш дона, хӀинца шу дайх хьабевлларш, оцу мовкхи ду ахь, я дона, оцу Берам Ӏинахь, я ЗазаргӀанахь, я дона, Хьаьмций дона, юххехь, я дона, ТӀибил мича меттехь Ӏийна шуьнаш дона, масала, кӀотаршкахь, и юьртахь Ӏийна хир бу уьш, я кӀотаршкахь Ӏийна бу. Цуьнан дерг муха дийцар баккхийчара? ЗазаргӀа, иза оцу, со цигахь, со хилла вац, мичахь ю хаьа суна. О мовкхи дукъал тӀехваьлла, иштта малхбузехь дӀавахча, ю и ЗазаргӀа. Иза оцу ТӀибил юкъ лахьа ю, дӀадоьдуш, пурхал дӀадоьдуш дукъ дона, ЗазаргӀа ю олу-кх цара. ХӀа, тӀаккха? Иза прямой воцуш хилча, мовкхи дукъало ваьлла, хӀара Селмтевзан аьрру агӀор йиса а йисочу, дакъаш тӀехула дӀабаха некъ бу цига, хилла хьалха гӀаш лелаш. Оцу ЗазаргӀанахь, оха эвлара, нах хилла, цара, уьш муьлш бара хьуна дӀабийцахь, например, Дебижа бохуш хилла, Хьасайн бохуш хилла. Хьайна иштта буьйцуш хилла дона, цӀе яккха хӀума а дац, пайда дона. ХӀинца, тӀаккха. Оцу ЗазаргӀанахь Ӏаш хилла, и нах дагабогӀу суна, Сибрех дигале дуй хьуна, тхан девешигахь хилла зуда оцу ЗазаргӀанара яра. Ну, всё равно оха эвлара дӀабахана нах бара-кх уьш. ТӀаккха оцу ЗазаргӀанахь чарман боцурш кхечу тайпана нах хиллий Ӏаш? Хилла мотташ вац оцу. ТӀаккха дона, Вашандарой ма хьеха бу дона цигахь, Вашандарой цигахь Ӏийна бохуш. Вашандарой, суна хьахетарехь, ЗазаргӀанахь ца Ӏийна. И суна ца хета иштта. ЗазаргӀанахь уьш ца Ӏийна. ТӀаккха хьала. ТӀаккха дона, довла-кх хьахийра-кх дона, Хьаьмций юха, цигахь дона, Хьаьмций кӀотар аьлла ю цигахь дона, оцу топонимий тӀехь дона. Юха Хьаьмций юха ю аьлла ду дона. ХӀинца Хьаьмций бохург хьаьмчаш дона, алсам долуш оцу лам кӀелахь дона, цуьнан юххехь ю бохург ду дона. ТӀаккха эццехь оцу Хьаьмций юххехь дона, кӀотар йина а хилла-кх цара, со ца хетарехь. Вай, хӀинца юрт хилла, юрт ю-кх цигахь. Цигахь дона, хьалха дона, совет Ӏедал долчу хенахь дона, и колхоз долчу ферманаш йолуш дона, контора а йолуш цигахь дона, иштта меттигаш дона хилла, и хууш ву со, масала. ТӀаккха хӀинца оцу Хьаьмций юххехь а дона, хӀинца хьо оцу ТӀибилой дона, Баматкийра ю цуьнан бакъ йолу, оцу Несарш дона, цуьнан ТӀибил аьлла, ТӀибил аьлла, хууш ву. Суна хууш ву дона, хӀунда аьлча аса юха кегийнаш дона, и бохург дона, хоьттуш делла. ТӀаккха сан дона дайша а дона, оцу дона Билалехь Ӏийна ю сан дайша а дона. Айман. Айман, хӀа. ТӀаккха юха и эццехь дона уьш хилла. ТӀаккха хьала хӀинца оцу, хӀинца махка тӀехь лаьцна алсамо дона суна хиъна, кхетий? ХӀинца оцу Селментевзан лаьцна хӀинца оцу дона, тӀаккха цӀераш яха а дона, баккхийчара хьайна дуьйцуш хезнарг дона, шу шайн дайша дуьйцуш хезнарг, хӀинца Селментевзанара дона, оцу ТӀибил юкъара, шу юкъара хуьлийла, кхин хуьлийла дона, оцу дона Хьаьмций юьххьехь а, тӀаккха оцу ЗазаргӀанахь а хилахь я оцу дона берам Ӏемахь, мовкид вуахь, силамин тевзанахь оцу агӀор дона кӀотарш йолуш Ӏийна нах дона, цӀераш яха буьйцарий дона, хилам хир бу уьш хьуна, дагабогӀий дона, буьйцуш хезий хьуна, хьуна буьйцуш хезий хан ма ю хьан дона, хьуна гина хан яц и. Масала, Хьамсех вайша хьехайчи, цигахь МутаӀелгӀар бохуш нах хилла. МуталиевгӀар хир ю, фамилия хир ю церан. МуталиевгӀар фамилия ю церан. ТӀаккха тахана а болуш бу церан тӀаьхьенах берш, цигахь болуш бу. ТӀаккха ара ГӀазалов бохуш вара и лоху. Вара ГӀазалев вара. Иза оцу агӀор бара. Уьш кхин хьуна юха дуй хьуна, Ӏабдул-ВахӀаб, цуьнца Ӏабдул-ВахӀаб цигахь Ӏаш вара. Иштта уьш, хӀинца хьуна кхин тӀедетта хӀума ца хаьа суна, иштта и воккха нах бара-кх цигахь. Ну, и ца хууш дерг дона, и вай дийцича а дона, баьхча а нийса хир дац, тӀаккха, ну, со цуьнах нийса кхийтира. Хьалха хӀинца гӀиллакх вай хӀун дона аьлчи, хӀокху да дона, Ӏер-дахар дуй, Ӏер-дахар вайн ма хаьара дона, дукхахьолахь даьхни лелийна хир ду, латта а лелийна хир ду. ТӀаккха даьхни юкъадогӀуш вайн ма хаьара дона, бежнаш ду дона, устагӀий ду дона, говраш ю дона, гедарий ю, иштта лелла хир ду. ТӀаккха хӀинца дона, оцу заманахь баккхийчара дона, хӀинца оцу силамин тевзанахь дона, цхьа муха эр дона, дахарехь дона, цхьа говзалла йолуш нах буй, масала дона, говзалла йолуш нах дона. Иштта цӀераш яха а дона, и говзалла бохург хӀун ду? Аьчка пхьераш дона, дечка пхьераш дона, тӀаккха дарба лело хууш хилар дона, кхидерг, иштта говзалла йолуш нах дона, цӀераш яхаш хилли, хилла хир бу уьш дона, буьйцуш хезий хьуна оцу силамин тевзан йой хӀинца юьйцуш ерг дона, силамин тевзанахь. Цхьа, хӀара ву, гӀалат ма валийла со, говза стаг ву аьлла, я аьшка пхьола долуш, ну, дешка пхьола ма, деш ма хилла, цигахь а хилла, кхузахь а хилла, плотник эр ду. Аха, да, плотник. Ах, аьшка пхьола деш хилла аьлла суна хезна дац. Иза кхечахьара веана стаг хилла, хӀо эвлахь дуй хьуна, аьшка пхьола деш. ЦӀе дан ца хаьа вайн, ца хаьа? Хаьа, хаьа, цӀе. ЦӀе яккхал даьхна? РоӀс бохуш хилла. РоӀс. БӀабаш кӀант хилла иза, да БӀабаш хилла, ша дуй хьуна, РоӀс хилла. Бабушев и? Бабушев, а. Бабушев. Так, кузнец хилла-кх иза? Бабушев ХӀарон. ХӀарон вара. И бераш цхьаьна, и говзалла йолуш бара уьш. Уьш язбина ас, Бабушев, и ХӀарон. Ах, и ду, иштта и ду, кхин цӀеста пхьола деш суьйлий бара кхузахь, вай Сибрех дигале, уьш арсагӀар бара кхузахь. Иза махка тӀехь дерг дона, и хаьа суна. Хаьа. Ну, и силамин тевза, силамин тевза, да, и тайпа говзанчаш цигара, царна тӀе хьаихна уьш. Шайн хӀума да, гӀуллакх дайта. ТӀаккха, хӀинца, хьажал хӀинца, вай баккхийнаш дона, дӀабохале хӀинца зама ю вай юьйцуш ерг дона. ДӀабохале зама ю, тӀаккха хӀинца суна кхин цхьа а хаалу. ХӀинца шу баккхийнаш дӀабохочу хенахь, хӀо махка тӀе дӀабохийна, бохийний? Бохийна. ДӀабохийна. Ткъа и дӀабохар мичахь вовшах тухуш хилла, тоьхна хӀо махка тӀехь а, оцу, масала, силамин тевзанахь баккхийчара дийцар дона. ХӀинца хьуна а гӀехь жима бер долуш хилла хьо дона, 12 шо долуш хилла хьо дона, хьуна дагадо. Ткъа дӀадохор муха, и сурт муха дона, иштта доцца ахь аьлчи, иза а дона, пайдехь хир дара вай, дӀадохор. ДӀадохорах лаьцна дера эр ду-кх, и тӀом болчу хенахь, немцошца тӀом болчу хенахь, хӀунда далош ду ца хууш, 43-й годехь хир дуй, цхьа шо дохадале хьалха. Дукха эскар уьйзира хӀокху вайн Нохчийчу. ТӀаккха хьан чу баьржина бевлчи, шайн цхьаццанхьа дуй штабаш тоьхна, ваха хевшина, го баьккхина посташ хӀиттийна. ДӀаса а ца вахуьйтуш. Просто блокировать дира цара адам. Оцу шарахь. Ну, уьш хӀунда баьхкина? СадоӀа баьхкина бу уьш. ТӀам тӀера хьан кӀегар а баьхна, садоӀа баьхкина бу дера и хьан олуш дерг. И вдруг дуй хьуна, цхьа хӀуманна, бехке хилла нах буй, вай дохадале, я кӀира, я ши кӀира хьалха облава йира цара. Облава, махка тӀехь тӀом хиллий хаа ма хаьа. 42-чу шарахь. 42-й год, я хилла. Косвенно. До, чолхе до. Эццахь болх, бехке хилла нах буй, уьш кер герз а делла, партизанаш бина царах, обаргаш лохуьйтуш бу бохуш, хьалхаваьлла начальник волуш, хорачуьра Кибиев, Кибиев. Мухьаммад. Иштта лелийтира цара уьш оцу цхьана тӀаьхьара дона, хьа а гулбина, таӀӀана чу а боьхкира. ТӀаккха тӀаьхьара а дуй хьуна, герз дуй хьуна, сдать де аьлла, дӀаийцира герз. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьана дийнахь Ӏуьйранна са тосучу хенахь дуй, са тасаре ала мегар долуш, шайн учётехь ма бай, церан мичахь муьлха облава йира цара. И нах дӀа а лецна, оцу ШахӀидовгӀера цӀенош чу боьхкира. ТӀаккха, хӀинца оцу тӀехь дӀадоьрзур ду-кх, дохорна кхоьруш, сагатдеш дара адам. ТӀаккха хезаш дара, цхьаццанхьара адам дохийна боху. ТӀаккха ойла муха яра хьуна аьлча, нахана мотташ дерг. Махка тӀера нах бен бохор бац, тӀом махка тӀехь хилла. И дара, например, кхечу ярташкахь. А махка тӀехь муха дара аьлча, маьждигал лахьара КӀорнийн некъе буй, а царна КӀорнийн некъе бохор бац, маьждигал лакхара нах бохор бу. ХӀунда аьлча, эцце тӀом бечу юкъа баханарш маьждигал лакхара нах бен бацара. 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 ТӀаккха иштта и Тинкахой бара, алсам. А? Тинкахой бара. Тинкахой бара. Тинкахой бара, тӀибилой бара, бигинекъена бара. ХӀокху маьждигал лакхахь берш, и герз делча хаза а хеташ дуй хьуна, алсам тӀе баханера. Аша дона, оцу КӀорнийн некъаш дона, ницкъ бина хилла оцу хер. КӀорнийн некъера волчо, и немцой кхуза балавш венара и вара, цигахь плен вахара. Шелара хьалавалийна бу. Шелара хьалабалийна. До, дукъ эцце ваххалш, и цхьа цӀа даьккхинчу цхьа дукъа дона, цӀа дара-кх оцу хер дона. Оцу тевзина, оцу пилорамехь балахьа вара, Дала декъала войла дона. Эццехь дона, жим гулбелла хилла, дӀадийцал-кх, дӀадийцал. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хан дӀа а яьлла, цхьана дийнахь, 23 февраля ду и, чу баьржи тӀаккха гӀазкхий, массеран чохь волу борш стаг вуй, иза белла кара эца, вай цхьа хьуьнах динчу некъа штада дуьгуш ду шу бохура цара. Оцу кепара дуй хьуна, даже подросткаш цхьана юккъе а буьгуш дуй хьуна, адам майдане дӀагулдира. ХӀо лахьара ду. Маьждиг долчу. Маьждиг долчу дӀагулдира. Майдане. И перекрёсток ю, цхьа йолу хӀинца хьалха сельсовет хилла тӀекӀел дина и цӀе. Оццахь яра и, ХӀо махка тӀера шаберш цига гулби? Цига гулбира. ХӀа, тӀаккха. ТӀаккха гулбина, со оцу гондахь дуй хьуна, ловзуш лелаш. Ну, жима ву-кх, 12 шо долуш ву-кх. А? 12 шо долуш хан йолуш ву-кх, ву? 12 шо долуш. ХӀа, тӀаккха. А со кхин берш дуй хьуна, ловзуш лелаш ду. А цхьаъ тачанка яра кхо говр оьжна, сира кхо говр яра. И Максим олуш ма цуьнан. Пулемёт, Максим, я. И пулемёт тӀехь йолуш, цхьана урамех хьалха хохкура, вукху урамех хохкий охьайогӀура. Шаьш ма йолху яхийту вара говраш. Хьакъара хӀун леладо, Ӏамош хир бу уьш, бохуш ма ду адам. ТӀаккха юха тӀаьхьара и адам гулделла даьлча, цхьа стигала къевкъуш санна, гӀов аьлла, тата деара. ТӀаьхьа со оцу базар хӀуттуш оцу чуьра хьан дуй хьуна шина магӀарехь, говрашкахь, шаьш ма йогӀу говраш хаьхкина бохуш, гӀазкхий бу салтий. ТӀаккха хьан бохушехь, гулделла адам ду, оцу адамна тӀекхочучу хенахь шина агӀор, Го бина-кх цара, дӀаса а бина. Го би цара. Да, го, уьш дӀаса а бекъабелла. Оцу моментехь и хьоьхуш йолу пулемёт юй, тӀе а ерзийна, иза дӀахӀоттийна. Да, го, го бина-кх. Го би. ТӀаккха суна сайна ца хезна, со оцу юкъе ца вахана, хьан дуьйцуш дерг хӀун дара, генерал юкъе а ваьлла, шайгахь долуш дуй хьуна герз хьало, тӀаккха шу дуй хьуна, цхьа а меттах ма вала, цӀий ца Ӏанорхьама. Меттах вала цӀий Ӏанор ду, тӀелаьцна герз гуш ма ду. ТӀаккха шу дуй хьуна юха объявить дина цара, нохчий, гӀалгӀай дуй хьуна, кхечу махка дӀадохуьйтуш ду шу. аьлла. ТӀаккха хӀинца маьждиг чу дуй хьуна, хаза шагом дӀачугӀо, чу духкуш ду шу аьлла. Маьждиг чу хӀинца машенаш хьаяккхалц чу бухкуш бу-кх? Машенаш хьаяккхалц. Хьаяккхалц ца битира. Ца битира? Машенаш хьеелира кхуза. Елира. Лахенгахь оцу диннахьехь дуй хьуна, машенаш йолуш, машенаш ца ларийна царна, сразу кхуза яхка. Юха тевзанахь муха хилла хаьа суна, махка тӀехь ши де даьккхина, кхузахь и машенаш яхкарг хьоьжуш. Кхетий? ТӀаккха и объявить дина, уьш чу а бохкина, тӀаккха юха по домам юххе шайна переводчикаш баьхна, гӀазкхийн маттахь кхеташ берш буй, уьш баьхна, массеран чу болуш дуй хьуна, давай кечам бе, шу дӀадохуш ду. Кер эца маса кийла яра хаьа суна, цхьана стагана хӀокхул кийла кер эца мегар ду, кхин сов хӀума а ма эца, аьлла, оцу кепара дуй хьуна, обход йи цара массо а чу болуш. ТӀаккха нах кечамаш би, например, группировать би цара нах. Арсмирзаев Сайди мичахь Ӏаш ву ма хаьа. Оцеран керта оцу гондахь долу тхо, кварталехь дерш, дерриш оцу керта дӀагулдина. ТӀаккха юха и машенаш яхкарг хьежайначух тера ду тхо, тхо ши буьйса яккхийтина тхоьга оцу арахь. Селма-Тевзанара оцу кӀотаршкахь берш буй, уьш тхо меттах даьхна, тхо меттах даьхча, уьш дуй хьуна, вордаш сай, салазаш сай, хьабаьхкина уьш. Церан совсем аьтто ца хилла кера хӀума эца. Да, гӀаш бохуш. ГӀаш бохуш. Ворданаш тӀехь, салазаш тӀехь кӀезиг хӀума ю. ТӀаккха иштта юха дуй хьуна машенаш яхкина, кхо-йиъ-пхиъ семья, цхьана машен гатта тӀетоьхна Студебекерш машенаш яра, уьш яхкина. Оцу тӀе дуй хьуна, тхоьга бакъдерг дийцича, Делан къинхетам хилла, алсамо ялта а, хӀума а машен даккхойла хилира тхан деваша бахьана долуш. ЦӀе яккха деваша? Тхан деваша Абу-Бакар бохуш вара, вай доха дале бутт хьалха, 33-й годехь лаьцна вига иза, 11 шо Сибрех а даьккхина, цӀа веана вара. ТӀаккха цунна гӀазкхийн мотт хаьара. ТӀаккха оха НунуевгӀера чохь яра штаб. Оцу чуьра дуй хьуна, Штаб по выселению. Да, по выселению. Штаб. ГӀазкхийн. Шай-шай группаш ма яра. Да, да, да. Оцу чохь цхьа штаб ю, хӀула цхьана кхечахь кхин штаб ю. ТӀаккха и салтий дуй хьуна, оцарна юккъера цхьа оьрси вогӀура, и тхан деваша волчу дуй хьуна, иза вай доха дале бутт хьалха веана и тхан деваша цӀа. ТӀаккха чу вогӀий, оцу тхан деваша, хӀетахь Ӏаждар буц яра чай лелош. Оцунах дуй хьуна чай а доккхуьйтий, и офицер шайн паёкана луш долу шекара бӀаьргаш дуй, киснахь уьш а дахьаш вогӀура. Чай мала. Тхан девашига чай а хехкадойтий, цхьаьна чай а молуш хабарш дуьйцуш Ӏара. Со стен тӀе ван гӀерта аьлча, цаьршинна гӀехь гергарло тасаделлера. Оцу салтичун цӀе ца хаьа вай? А? ЦӀе ца хаьа вай оцу? ЦӀе ца хаьа. Ца хаьа, аха. Чин хӀун ду, суна-м хуур дацара, уьш дац цуьнан билгал дац. Салти хилла хир вац. Цхьа, мила велахь цхьа лакхара гӀуллакхехь вара. Юха дуй хьуна тхо тӀеховжочу хенахь, тхо ду хӀинца тӀеховжош. И ву спискера а лаьцна, тхо тӀеховжош. ТӀаккха оха ялта тӀедахо, тхан деваша ву олу, цхьа а борша стаг вац тхоьца, и тхан деваша воцург. Кегий бераш а, зударий ду. ТӀаккха катош, катош, ялта тӀедаккхалш, ялта тӀедаккхалш, бохуш команда до тхан деваша ву. Ша онда стаг вара, хьа оьций кхуссий гара, машен тӀе дохуьйту цо. Иштта, оцу гӀазкхечо элира, хӀинца тоьар ду, дуккха а хӀума юьсуш ма ю тхан. ХӀинца тоьар ду, адамаш тӀедаха деза дуй хьуна, адамаш тӀе хьаладаха, элира. ТӀаккха оцу тхан деваша хьасталой олура, сейчас, сейчас, олий, хьасталой. ТӀаккха и тӀедаьккхина ялтай хӀума, и чӀогӀа мехала хетара. ТӀаккха ю, ТӀаккха сатуьйсу оцу гӀазкхичо, хӀокхуьнан цӀий уьйр тасар бахьана долуш. Делахь бакъ ма ду хьуна, и машен дуй хьуна, тхо 5-7 мега.